athi kubani akathanga amncama umkakhe okanye amzonda umkakhe uthe wathanda unkosikazi wakhe ngaphezulu kwamakandifanele othanda umyeni wakhe ngaphezulu kwamakandifanele othanda abantwana bakhe ngaphezulu kwamakandifanele. That means akukho nto ekufuneka enhlizweni yakho ibe uyithande ukweqitha uJesu. Funda kuqhubeka. Sangcwatywa noKristu njengoba uKristu wavuswa kwabafileyo ngamandla bungangamsho bayise nathi ngokunjalo masiphile ubomo obutsha sangcwatywa kunye naye. Masiyeke siphendule umbuzo olandelayo sifuna incwadi kaTito kaPetros uqala chapter 3 yenye yento ekulambuzo. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe ndenze Nkosi kube ngcwele nami kube mhlophe ndenze Nkosi yami kube ngcwele nami kube mhlophe ndenze Nkosi yami ndenze Nkosi